Olha, no ko ia whamaenge o kai no loko. Ia pa ia maru i asu. Ia kai ngangi foi le pa ia sa moa. Foi na lave le ia i vivia. Ai gugu waku ia o whaatini. Kau sala. Kau sa mo matu. E le o esi whamakalanga ma vele mo me lape nga. Ai ole ave ia le leo whakau waa le au kuli. Whai ma whamakau moli le au kalavou mo le kalesia papakurangi. Ma ko ke whawhero e koe ko sunga whawhengainga whalkua. Ma manu kua a makukua. Kai kai au kalavou kai kasi ia whapefo i woma inga. O ma whainga ko whakasi ni aso. Ka alofa. Alofa lava le sofa malo Yesu Kiriso. Ma lo le soifua mamia. Ia, alenge kemi kare kongo la maka kako por kalame falangu. Ai ke valau ko ma le faulalo le singa le. Whawhengainga ia whaku. Awara maka inga kako por kalame. Kaili. Mulai besi, mulai menok, mulai tulik. Ya, dah tahu tu. Wifi ya, fakta itu tua. Bisa menfaham menias. Feo Maya. Sisi fayupu male salamu salau dor sutol al fayupu mua fi fayto wina pauta ole mea matua le lei mal mata ngo fi lava pe a no nofo fatasio uso pauta ole mea matua le lei lava mal mata ngo fi pe a no nofo fatasio uso. Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. How wonderful and pleasant it is when brothers live together in harmony. Oh, the another tower whanau talvou o whalwhal nei tu sanga I ati na e fellowship ma tatou fellowship ma futa fatasi tatou tapenanga fa evangelia pespenga falenganga tala fa tuspaia ai peitai le nei vaenga ko kalame fa nau te vau ua ni liwai se to fama se manatu tai ele fa nau tal vou nei aya pe a fai se mafutanga fa nga ai leanga nuhu fa samoa na
a mai le ngona fa na tal vo pe tanga no fai pe fai fa to ma fai a me la le fai ai lo lato la ngona fia lo ata tala nga ngana fia mala malama fia lo mea ia va ai fatino ia la lea wa manatu ai se itali lo lato mana fai se por kalame fale no tele ni fanau so fu la va ni sila nei ai o te faf tai lo lato mai so lato la ngona fia lo le fatu o le anga no ma taua na ola nei nei o lato tua ya fia mala malama la na fa singa lias ma tala fi salamo se mele le uso ai no fo fatas au talvo pastai o to wa fia mai ma sumal tu ama Paulo ma tato wa inga wo ma kanisia si o tato mo ma wina lias ya to fuala tu no uya malana no ai iwi te mi tato tele mana wi ma mafa tele la nganu ai sen ma na ya fa tai nei fa na mai se malangona si tato to tu tilo le anga matua tau ave lava tato o fe lava ya go sa mo mama e ali tava e yo fulu o lo fa si no manga ma lo fa si no manga o lawa ngana ma lawa nganu o lau fasi no manga le tala le lei o oio le Cristiano o oio le atali o Yesu Cristo your identity ya mala malama o oio le Cristiano fa maoni ai o oio le Samoa dela na wa tupu ai se ngona mas manatu ia fa ftai nei fa nau wa toi langa mai values ya customs mlanga no mata to culture sa asa mai tu aya masu talu fai nei umatu nei ngatu pulanga awai le soli mudia au fa wa le taua o lo to tofi mata to mesina mai na yo tato tu a meso me alofa me le tua o lau siva o lau pese o lau to tala po lau sauronga wa me o le afatini ia mau se vi inga le tua nias to te lo to pulanga talvo o le kanta o fa ngai ki liva tala le ya tu no fa siva Samoa wa o missionary ko sina ya tanga mata mana ya ai aveo se awala ki liva to the gospel por tala le ala le fa tai talvo i yo to taleni ma me alo ole ata to va ai liaso e to voti tas ya le anga ese me alo fa le tu na manu ai oe ele tua so fua pese siva to loto por le ala fa nga manu mau le no e mau ai se vi inga le tua pa wa le pa ya lias na no fa tafa funga lo to fingal pe ale taulo to sila se tapenanga al fana ma lu ave fana we so foi nei o le temi mo nei fa to a tau fa masai a fa ye lape le tu a fa ye lape le ngana ya ni langi le ngana a rofa fa mangalo ile ai se babi ile ai se ato ile se porto na te fa ma popo ina le anga nu o Samoa ai tawia o se mea mona to e a nga ya tia e ai lo la to so fu ta tu le fe au mal tala le ia se fa so atu le ai fa le polo to finga kalisia di tas ia fa ye ato fa ato le nga le tua la fo nu le na se fa le tono fa na se fa le ongo se ngana se fa le ongo se upu ma se me le sa o fatino talia le fa na o lo fia mala malama o ne o tato fa sino ina na tato fa na e fia i loa se me le no ma ngana ya aswatu malu kwenga na tula ai le va en laso ya ma ya lo finalo se yo tato fia fatas enjoy fatas le fata wina o le ngana ma le no so tato atunu Samoa se tato talo ini mai o fonga to mama to tele o roa
o lava le tua le foafoaga na e faia le tagata i lou faatusa paia na e mamanu foʻi le tagata ola i taleli ma mea alofa o le pese o le siva o le lauga po felava e tofu le atunuu ma le gagana e tofu le atunuu ma le aganuu faafetai i le tofai nei fanau e fia malamalama manatu se o matou lagolago faatasi so matou sao ia o latou iloa le aga e aogā le gagana ma le aganuu e poupou ai ma faalautele ma lagolago ai i le momoliga o le tala lelei le gata i Samoa ao tafa e fia le kelope pamanuia le tua na ia latou tapenaga ia enjoy e latou le aganuu le aga e leʻi ola le telo i latou i Samoa e leʻi vaai muamua i latou le faatinoga se a se mea o le a latou taumafai ai ia aogā lo latou soifua le tua ia famanuia le matou mafutaga ni aso fusia i matou le alofa ma le fiafia ma le olioli ia matou tuua foi nei faamoemoe tele lava souviiga faaogā nei taluou fai mavae ma lima o lau tala lelei i tuefia o le lalolagi e maise totonu e kalesia o galiloe ai famanuia i matou famanuia nei fanau tele souviiga tumaulu matou faatauāna o lou lau suafu keriso ua matou tatalo atu ai nei amene.